Ttbin warraw n tfamilt. Akka. Ttbin warraw n tfamilt, widak imeɛnen, widak ittqadaren, widak ittḥebbin ccbaḥa, ittḥebbin lemwasa, ittḥebbin tiẓudya, ittbin ma deg wudem. Ittḥibbi lɛafya, am urgaz akk tura, yyaɣ ad teččeḍ, yyaɣ ad k-id-nawi, yyaɣ ad k-id-neɛreḍ, bac ad icebbeḥ taddart-is. Nekkni daɣen, ncallah, ur nettxaṣṣ ara. Akka, ad nili d imwansen, ad nili d iɛafiyen, ad nili ad neddu d medden. Alors, d tagi. Umbeɛd argaz d win ittpartajiyen les plaisirs n dagla-s. Wihin d uccen. Ḥader iman-ik, wihin d azrem. Iteddu f uɛebbuḍ-is. Ḥader iman-ik, ḥader iman-ik, wihin d tata. Tettneqlab. Yettawi ttarra. Yettawi ttarra. Yettawi ttarra. Voilà. Pour abréger. Ṣaḥit. Ma d tameṭṭut daɛni akkenni d tasekkurt. D tanina. D tasedda, aɛṭik ṣṣaḥa. Wala win d-ifka-yaɣ-d Rebbi, ama d les plantes, ama d tjari, ama d lḥayawan, d les repères bac ad nmettel iman-nneɣ. Ṣaḥit. Akka. Mbeɛd qqaren cuf wejhu yeɛṭik xber. Lwejh lexruf meɛruf. Iger n ṣṣaba meɛqul, d iger i d-ittmuqul. Tfehmeḍ? Am tfunast. Tafunast acciwen-is xeddmen-t i ccemma. Aglim-is xeddmen-t i tbarda. Ayefki-s ittewcay d lehdiya. Aksum-is mebla ma nehḍer-d fell-as. Akka? Akka. Alors tafunast toujours tesɛa leqder. Tesdukkel-itent. Ṣaḥit. Acuɣer taɣyult ur ɛzizet ara? Parce que ama d ayen d mmi-s kan i iseṭṭḍen. Ulac aberrani. Voilà. Ula d lɛebd, ma yella d axxam-ik kan i wara tettawiḍ, ur tetteffɣeḍ ara ar medden, ur tesɛuḍ ara leqder. Exact. C'est pour ça qqaren s teqbaylit, ula ma ḥawleɣ-t-id yeɛni, ula qqaren-ak, ma tefkiḍ, tseddqeḍ, neɣ tɛawneḍ ḥedd, inuda, ad slen medden belli d ssaxi. Tettsellikeḍ, tessefraḥeḍ, tettwanaseḍ. Ma teččiḍ, yebleɛ. Ma teǧǧiḍ, tjemɛeḍ, ad iruḥ deg čaqlala, ad iruḥ deg lbaluṭaj. Ha? Acḥal d yiwen tura, yeǧǧa-d iṣurdiyen. Jeddi-tsen-nneɣ, d čaqlala i d-yeǧǧa i warraw-is.